T'inquiète pas mon chef, tu conduiras le gros camion. Mais non, faut le mettre sur l'arme. Ouais, on prendra l'arme. Sinon, tu mets où la ferraille? Ah oui, c'est vrai. Ah, il est sanglier que vous allez taper. Vous avez prévu de commettre un accident. Ah, là, ce serait une déformation professionnelle. 2025, je pense que je vais me lancer dans l'anal. Ce mec a raison. Toi l'anal? Pourquoi en 2024 c'était pas possible mon chef? Non, je sais pas, c'est des résolutions. Tu crois que les silures, c'est un gros trou de balle? Ouais. 2025, coup de balle. C'est beau. Putain la nuit je regarde des trucs de pêche à mort en ce moment. C'est un truc de fou. 2025, je suis le tuteur dans le trou de balle. 2025, le John, c'est Cyril Choquet. Ah c'est trop de plus en... Cette nuit j'ai regardé l'AR5 et plus des trucs de pêche. Ouais c'est ouf. Pourtant je suis pas pêcheur pour une cacahuète, hein. Je sais même pas mettre le verre sur l'hameçon. Mais moi je trouve ça, c'est le moment de détente, il est En incroyable. hiver, tu le... Moi je suis plus celui l'organisateur du barbecue. Ouais, tout doux, Hein? tout doux. Laisse le barbecue au pêcheur. Non mais moi j'aime bien. Après j'aimerais bien une fois dans ma vie, tu sais, avoir cette sensation que t'as avec ta canne à pêche, le silure est mort, et tu ferres. Ça j'ai jamais connu, j'aimerais la connaître. Et tu ferres et je voudrais sentir la puissance dans la canne. Ça, ouais, par contre. Ça ouais, ça c'est un banger. T'inquiète, on le fait. Ça, je peux. Après je te donne la canne bien sûr, après, moi j'ai peur. Blanc. Hein? Bah ouais. Ah si, Surtout vu le ventre que t'as, à mon avis, t'amortis bien. la salope. Regarde bien mon ventre ma douce parce qu'il va bientôt partir. Il va partir au pays du soleil levant. Faire le sumo. Et là on est sur le covering. Incroyable. J'ai plus l'impression de faire de la tapisserie que du chocolat. Et nous, on fait la colle. Après c'est chef quoi, t'as juste ça à corriger. Tu vois, si tu veux, je te finance ma couille. Je t'achète une brosse à dents électrique hein. Sérieux, hein, je te jure, je te l'achète. Non mais je te la... brosse à dents maniacoto. Je te l'achète, hein, je te jure, je te l'achète. Je te la ramène pour Noël pour le repas. Mais moi ça me fait plaisir. T'as juste ça à travailler quoi, c'est ouf. Après, il y a des traces de. Par contre, si ça, vous me dites ce que vous en pensez, je suis sur un plan. Bonjour messieurs, dames, bienvenue dans le doc animalier. Les crocodiles. Les crocodiles d'Andis. Dentition. Les crocodiles d'Andition. Je vous aime ce soir un jeune spécimen. Maman, mais regardez-moi la beauté. Son seul défaut, c'est qu'il oublie de se laver le trou de balle. Le jeune wapi. L'infection au cul. Ah bah moi, j'ai le trou de balle qui est mort, mon chef. Putain, le bâtard, il a explosé. Ouais, je suis la girafe. Ah, qu'est-ce qu'il est beau, regardez-moi la beauté. Ouais, j'ai... Toc toc toc. Service secret. C'est clair. Maman. Et il est où le conteneur là qu'on a retrouvé dans l'eau? Dans la Moselle. C'est clair. Monsieur Gérard, on a retrouvé un conteneur. Après, sur le 3. Après, il se faisait des... Oh, c'est noir sur la cantine. Hein. Ouais, c'est ce que j'allais dire. Oh la tête! Oh, arrête, c'est bon, ça fait peur. Et bon, la girafe. Hein. C'est pour les...
va pas être jaloux, il va bientôt avoir le Black Kumba. C'est clair. Le Black Kumba Club. C'est pour les marches et tout ça. Tu me l'as pas dit ça, tu m'as dit je la remets en rouge. C'est pas mal. Elle va être incroyable celle-là, hein? Ouais. Putain, arrête de essayer de me prendre le cul. Ça fait du sexe dans le placard. Oh bah il manquait plus que lui. On est pour la route de merde. C'est pour toi qu'ils sont venus les bleus. Oh le pengueuf là. Le braqueur, toi. Pourquoi ils mettent un masque? La Casa de Papel, salut mon copain. Ah ouais, ouais, c'est incroyable, là, il est magnifique là. Avec le carbu tout neuf. Ouais, le carbu tout neuf, ouais. Carbu tout neuf. Ouais, il est incroyable. Hein? Magnifique. Nettoyé chez Maniacus. Le coup de beauté.
préféré faire passer tout dedans. J'ai pas trop confiance dans ce que j'ai fait. Est-ce que j'arrive à rentrer mon câble? Ah ouais, on rentre le câble. Vendredi, c'est fini, mon chef. On ramène les produits. Allez, si ça tombe, ça tombe. Hein. Attends. Oh, c'est beau. Pousse un peu. Quoi? Pousse un peu. Ok. Hop. Plus encore. Vas-y, Coolio, fais-nous un petit rap à l'ancienne. Moi je suis pas rappeur, je suis mécano. Putain, il est pas rappeur, il est mécano. Ça, c'est beau. Allez les amis, moins de 10 secondes. C'est beau. Avis aux amateurs, n'hésitez pas à contacter le cul. Le cul se fera plaisir de vous renseigner. De remettre les vis au bon endroit. Ah, ça c'est toujours la caca. C'est la caca tunette. C'est beau. Elle est rentrée dans son axe. TikTok, c'est la déchetterie de l'humanité. On va pas se mentir. Hein. C'est celui qui a la plus grosse zizi en fin de compte. Il faut rester humble dans toutes circonstances. C'est un message personnel, les amis, si vous entendez cette vidéo. Et après, il y a des bons gars. Moi, j'ai fait des belles rencontres, franchement. J'ai vraiment fait des belles rencontres. Il y a peut-être là quand même. C'est bizarre quand même que les deux sondes soient alimentées sur la même. Là, celles-là sont branchées là-dessus. Pour moi, tu vois, pour moi, le rouge, il remonte. Il repart là, tu vois. Doucement, et puis il remonte là. Hein. Moi, c'est lui qui vient du haut. J'aurais plus vu là, moi. La masse, oui, on branche pas là-dessus. File. Est-ce que c'est celui-là? Regarde. Ok. Donc là, c'est le plus. Ouais. Le... Ouais. Merci. Donc là, il me reste à Le mon seul truc, c'est voilà, les deux là maintenant. Il faudra brancher l'allumage là après. Mais là, ce qu'il faut déjà repérer encore, c'est est-ce que c'est un plus ou un moins qui arrive de là? Pareil, celui-là. Être sûr quand même que ce soit un moins. Tu vois les deux là, parce que c'est deux fils noirs. Mais est-ce qu'il y aura pas assez de... Bah, faut, au pire, soit on relie deux fils ensemble sur une cosse pour les brancher, soit il faudra desserrer là, récupérer les clos pour les changer, tu vois.
tu remarques, C'est plus, il y en a 3. le plus, les 3 sont marqués. Hein. Il y avait une cosse sur les 3. Mais ton plus, il est là, tu m'as dit. Oui. Mais tu vois, mais il y avait 3 cosses hein, sur le plus. Hein. Ouais, mais comme il y avait encore un fil qui venait encore de l'ancien allumage, hein. L'ancien, Oui, il oui. y avait un fil. Donc tu vois, on pourrait dire un fil, 2 fils, 3 fils. Mais non. J'ai aussi là, c'est autre chose, mais l'échappement là il plaque pas. Il fait une vague. Je sais pas pourquoi, mais en vrai, mais s'il échange. Sur ta photo, est-ce que tu n'arrives pas à voir si t'as une cosse bleue du côté là de la bobine? Ta bobine, elle était comme ça. Devant. Ouais, mais attends, regarde, celle de droite. Donc c'est la cosse moi. Tu vois, regarde, on voit une cosse bleue. On voit du bleu au fond. Mais il n'y a qu'une cosse bleue. Ça essaiera de gratter là. En agriculture, mais en fait là il m'a dit qu'il y avait une granille par-dessus ça. Hein. C'est pas moi qui l'ai, je pense que c'est moi qui l'ai froissé. Ouais, comme ça. Tu peux bien faire un petit filet de pâte à joint noir autour après. Oh non, ça va faire. Bah tu sais quoi, j'ai jamais vu. Moi il était. Ouais, tout était en train de traîner là-dedans. En fait, dans la théorie, ça doit revenir jusque là. Ouais, bah On fera qu'on change la durite. 15-40. Vraiment, j'ai vu le bidon, je me sens que personne n'en a pris. Ça va mettre un peu noir sur ces types là. Ah bah elle est cassée. Ah mais là faut mettre une rondelle ou quelque chose. C'est le nez, là il est monté même là, le nez est cassé. Comme ça, il manque une vis ici. Ouais, tu vois ce que là. Ici, ouais, il manque une vis. Là regarde. Genre, on peut prendre le bout là sous la rondelle quoi. Ah mais normalement il est ici, je l'ai dit. Ah bah oui mais. C'est cassé là. Quitte à desserrer les couleurs. Regarde. Mais je pense que tu vois, il y a plein de petits trucs prévus encore. Donc je pense Mais que en fait il est fermé il complètement. doit y avoir des rhabillages partout. Bah, mais... normalement ici il est fermé, t'as juste une évacuation d'air là. Si tu regardes même là, t'as des vis, donc tout ça c'est fermé en fait. Avec là j'étais pas fan qu'il le fasse tout seul sans plus personne. Ouais, si, c'est intéressant, il a déjà fait. Tu connais un avocat? Mais si, je lui ai expliqué déjà avant de partir, il m'a dit ouais t'inquiète, j'ai déjà fait. Un peu d'eau là-dedans. T'as une vitesse je crois. Ouais, parce que t'as les retours. Oh, vous comprenez pas, hein. Oh, ça sent. Y'a rien là. Quentin, c'est un moteur à plat. Et alors, ça change quoi? Moteur à plat. Quasiment pas de contrainte. Laissez goûter tranquille. Voilà, Ah non, Viens, je te montre. Je te montre ce que tu fais pour... Ah mais c'est bon, ma mère, je ferai une demi-heure, sinon je dis aux gens. Ah, il y a du lourd qui vont arriver, même la Ford de Dylan, ça va être baiser. Ah, ça c'est cool.